Атова шоу. Атова, Атова шоу. Атова шоу. Атова телеканалында. Атова шоу. Алтын уақытына емей бізді тамашалап отырған әзіз тамашагөйлер, бәршеңізге ассалауму алейкум. АТВ телеканалында АТВ шоу көрсетуі. Бүгінгі көрсетуіміз алдыңғылардан сәл өзгеше болатығынын өздеріңіз де сезіп тұрсыз. Хәзір біз бұларға айтылмаған халда, бұларменен келісілмеген халда тікелей таярлық барысына кіріп барамыз. Ал бүгінгі көрсетуімізде кімлер мейманда екенін білгіңіз келсе, бізлерді тамашалап барсаңыз болады. Микрофон да қолымда. Хәзір біз тікелей таярлығына кіріп барамыз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Уалейкум қадірлес қой, яхшы сабасы, яхшы. А камерамен кіріп келдік. Е, бұны амалық па? Бірден рұқсат жоқ, не жоқ кіріп келуге, қырнез жоқ, қандай ақын бар сенің бұл жерге? Біздерде хақын зор аға. АТВ шоу деген көрсету, өзіңіз жақсы білесіз, алдын айтылмаған гәплер, хақиқатлар айтылады. Сол үшін Рүстем аға, ал кешірімді болсын. Тікелей таярлық барысын көргіміз келді, тамаша көйлерге де көрсеткіміз келді. Үстіміз шеше берейік пе? Сонда да қырнез, мынадай да. Бізде баратырмыз деп айтқаныңызда да, сөйлейтін сөздерін ядлап тұрған болар еді. Тосадан кеп қалдың сен, бірден қалай болады енді ол? Я, біздердің көрсетуіміздің қызық жері сондай, сұраулар алдынан берілмейді, тосадан сұраулар беріледі, тосадан жоқлар беріледі. Көрсетуіміздің мәнісі мазмұны сондай негізінде. Мәселен, біздер аз ұстапар үйіңе бірден барып қалсақ не, өзің не қандай боласың? Ау, қарақалпақ бұрымнан қонақшылық алып қой, күтіп ала береміз. Онда қош келіпсіз. АТВ шоу, АТВ шоу. Е, бақырман, не сәлем бере берсің? Е, сәлеміңе сабынса, не бұрсыздап тұрсаң? Кім оқырақ кәпірек? Намудистан, не болды? Сағы сәкірек кәпірек ма? Апа, мұнау кім ба маңғырлап тұрған? Е, жапса өзінді маңғырлай берме. Айжа, маңғырай, ина шуда бақырып көп аттыла, қараңлар, қараңлар. Намудистан. У нас тут свадьба идет, почему вы так ругаете? Она же наша мама, вы какая вообще? Эй, мама, хазы, мама, на том, он же. Пошли вон отсюда. Вот а знаете, что это видно? Моя нет, скажи, а что, что, а нет? Рүстем аға, арман. Бар болсын. Түйенің үлкені көпірде таяқ жейді деген бар. Алдылар көрсетулер келгенде бір шоқ, бір кеуелі болып келетін едіңіз. Жүк мойынға түскеннен кейін бе салдамлап қалғансыз біраз? Аз қалған ба? Аз қалғаннан бетер қатты салдамлап қалғансыз. Енді Қыдырнияз, әуелен бір қош келіпсіз. Мен енді шынын айтайын, әзір мына біз таярлық процесінде болмадымыз ғой. Сізді мына есіктен кіріп келеді деп ешқашан ойлаған жоқпын рас. Егер бағанада айттым ғой, алдын бір ескерткеніңде біздер бір киініп таярланып отырған болар едік. Біз сөз айтатын сөздерімізді бір ойланып отырған болар едік. Актерлерді таярлап қойған болар едік. Я, негізінде табиғи болған жақсы ғой. Мына солай ма? Бәрі жақсы. Аға, ең бір есіткен меніңше енді рас шығар, ондай кеп құрдан құры шықпайды. Шамрат шоу деп шабаша бұрынғы шабашаптың құрамасы, бірақ бұны шамрат шоу деп өзгерткенсіз. Һәм бұл басламаның идеяның ең басында да, һәм сіздердің бас қауендеріңізде Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы Кеңесінің басшылығы Аманбай Тілеубаев Шорынбаевтың өзі екен. Рас кәп пе ол? Шынында дұрыс. Алдын енді хабарың бар, шабашап күлік театр студиясы болып осы жігітлер халыққа қызмет қылды. Есімізде. Бұл шабашаптың тарқап кеткендерінің хабарың бар. Соның актерлары АТВ-да өзіңізде қонақта болды. Бәрінен көріп барғанман, өзімен қатынасқанман. Сөйтіп жақында біздер үшін үлкен қуаныш болды. Біз еш ойлаған жоқпыз. Еш ойлаған жоқпыз. Бірақ бір театр ашсақ, халыққа бір үлкен қылып жақсы концерт берсек деп ойланып жүретін едік. Сағынбай Айымбетов бар, Жаңабай Өтеев, Қуаныш Амангелдиев, басқа актерлер бар. Қатты ойда жүріп едік. Бір күні біздердің бақыт құсы басымызға қонды. Қыдырнияз. Және сіз айтқандай Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы Кеңесі басшылығы Орынбаев, Аманбай Тілеубаев іздеп жатырды, сол кісіге хабарласуымыз керек деп қоңырау келді арасы. Еш ойымызда да жоқ. Мен осы сөзге сенгенім жоқ. Соныменен қылас рас екен, ақсақалдың өзімен ұшырастық. Сонда сауал берді, баяғы театр қайқа кетіп қалды. Неге театр ашпаймыз, неге жақсы бір театр ашып концерт бермейміз деген сұрауды бізге қойды. Сонда шынын айт, концерт қою үшін сахнаға актерларға киім кешек керек, жарқырап шығу керек. Ондан қалса оны көп қаражат талап қылады. Оның бәрін
Tavamız dedi. Bərin beremiz. Teatrda aşuğa hareket kılın dedi. Qatlı qoğandı qırası. Sonra jigitlerimden oylastı. Qoğanışımdı kimge jetkeren bilmeyimiz. Sağınbayga bir aytamız, ana jadüge bir aytamız, anağan bir aytamız, mınağan bir aytamız. İşindegi qoğanıştı. Her kimge biz suaqta jayıp istagamız. Qulası rahmet Allah'ın nur jausın o kisige. Rahmet. Teatr jamaat emes. Qalq qoğanıp atıpta. Qalq rahmetin aytıp atıpta. Dünya turğanşa tursın. Hämme sahnağa ne kerek? Bizlerden bize yardım sorasak bärine tayın. Hämme mümkinçilikti bizlerge tudurup berip koyupdı. Aktyorların kayfiyeti jaman emes. Süytip bunun atın ne kılamız dep so özünün friyumunda ait Şamırat dep koysa qalay bolat dep. Qatty qoanıp ketti özi. Durs qılasılar. Şamırat atanığam teatrda mineti bar, hürmeti bar, hürmeti bar. Juda maqul Şamırat çoğu dep aşamız dedi. Şamırat çoğu dep neke açtık. Su kuanışımızdı, Şamırat ağanın tuğan tuğsıqanlarına bizler teatr jamaatı üyüne barıp jetkerdik. Bəri de kuanıp, endi su Şamırat ağanın ulları, kızları, jaqınları Joqarı Kengeske barıp rahmetin aytuğa asıqıp oturuptı. Biz kalay rahmet, sizler eğer barıp kasanız aldına, bizlerden sälem jollan, bizlerden rahmetimizde aksaqılığa jetkerin deyip aytıp koyuptı. Bu da kalesi o sälemle jetkeremiz. Sonra teatr baslandı. Barışı jaman emes, kalp kuanı batırdı, hazır reklamalar bari keti batırdı. Hazır tayarlıqın üstüne keldiniz, yani kördünüz, aktörler tayarlanı batırdı. Kuda kalese, 5-ci dekabr, 6, 7, 8, 9, 10. Gerek bosa arzana kosup, biz Şamırat teatrın rıvajlandıramız, kalpka ülken olup konsert beremiz. Biz uade bergemiz, Kıdır Niyaz. Biz 2-ci şas, 3, 4, 5, arğaray teatrda rıvajlandıramız deyip. Dağalısı inşallah. Demek oyaqpenen kelişken ödeyiniz tek qana bir konsert beru emas, ar qaray teatrda jürgizu. Jürgizu. Biz solay deb öde bergenmiz, rasını aytayın. Bu körsetuwge sizin kelgeniñizge de Şabaşaptıñ jäne de başqa ağzalarının kelgenine de meniñşe 1 jıl 1 yarım jıl bolıp qaldı. Hem sol waqta hämmeñiz her kelgende öde berip ketip ediniz, Şabaşap qaytadan düzüled, Şabaşap qaytadan düzüled deb. Bırak künü bugünkü tuğup durgan eken, bugün köstümesin özleriniz, hürmetle tamaşa köyler, joqarıda kördüğünüz tayarlık barısında Şabaşaptın burungu kuramındağı her bir insan katnası batırdı. Tek bir insan yok. Kim bir insan? Bir insan yok Şabaşaptın. Zinadin'de sonra batsam mı? Zinadin bar. Zinadin'em keledi. Men hazır ayda ustazımız Ömür Bayağı kosun bir Alps Bahar'ın doldurup atıp hazır. Mine ustazın hürmetine 25-26-sı günü Qaraqalpaqstan Körkem Öner Sarayında soksunun Alps yılı hürmetine konsert berilip atıp da. Hazır Zinat suyakta tayarlıkta. Mine maz Alps'ta suyakka baraman. Bu yerde de barıp bir nömer mine Şamırat Çau teatr kutluqlap ketu kerek. Jaña bayan barat, teatr sasta bäri de barat. Hazır endi bu yerge kele almadı suyakta jüripti. Негизин таярлады. Негизинде расын айтайын. Мен Зинатқа баста кел, мына театрды ашып атырмыз. Кел дегенде өз бастапты расын айтайын. Бастапты. Мен қолым тимейтін жұмыстарым бар, тойларым бар. Анау, мынау той ешкеп қой, той бола береді, бірақ мына кісінің үрметіне концерт берудің үлкен абырай ғой. Дұрыс. Ауа. Бірақ енді ойланып атыпты. Ойланып атыпты. Барсам, қатынассам деген ойлан қазірім қоңырау қылды. Оннан алдынан атын айтпаймын, бір жігіттерге өкпем бар. Мен хақиқи мен экран алдында айтайын. Aşıldı deyip atın etmeyemem. Bir jigitlerdi bize şağırdık. Bir gün keldi. Ondan gelin ulluma ola karasını körsütken jok. Men Sağınbay jadı üşemiz teatrdın aldında jağında jılap otkan künlerimiz boldı. Nege jılaymız? Nege teatr aktörler alday beredi? Nege alday beredi olar? Nege kemeydi? Biz şaqqan atımız gerek bir ay uaqt kaldı. Endi hazır, ya bizlerin sözümüzge isenbedi mi? Endi hazır reklamalar şıkıp tarqap, jayılıp ketkenden keyin olar bizler kayıttan barsak bola ma deyip atır. Endi kereki jok, mine sastap jinaldı. Biraz jamalagamız keçiresiz, bırak özgeler ondai kılmau kerek edi. Men endi aytpauım kerek edi, bırak sondai kılganımdı men aytıp atırman. Siz aytpağansız da men aytatın edim. O jigitlerdin reklamada bar. Kim eken siz aytpasaңыз men ayta alamam ol. Ürsüm aga, siz menen söhbetimizde de köp soza bermek, sebebi başka ağzalar menen de interviu alu oyumuzda bar. Bırak bir soru. Sol joqarıda bir gapıñızdı aytıp aldıñız. Reanimasyonun de jatırıp etindi be? Aba. Siz toral sonday gap tarqap ketken. Ürsüm jüre almay qalgan, şalbop qalgan, ürsüm şıga almay qalgan degen. O gap nege tarqap ketti? Tikarlı ma, tikarsız ma? O gap
Мен Сагынбай мен жердүн таркап жүргөн кайп го. Сондай-сондай болган деп. Бирөөлөргө ойнап айткан. Мен ойнойт да булар. Кене билип атырмын аны. Ава сондай кайп ше ойнап айтам булар эмес. Сонда кулапты Рустем. Аяк кол ислемей калыпты депти. Кайп чыккан. Аяк кол ислемей калыпты, энди исатка жарамайт деп. Сондай кайптер чыкты арасында да. Ава мен олай эмес. Мынакей аз көрүп турсаң аяк кол жакшы ислеп турупты. Деп кичкентай бир шаршап неган болом керек. Sahnada kurdun, sihir oynayıp durpan. Gerek olsa seltörü ataman hazır. Onlar üstten tutayı, kullar bari cahsı normaline. De kışken de bir şarsap ne kıldım, onda yüde onda cahsı deyip oğancık. Bırak bize de bilirsen o kalktı ya. Eksüz, asresi eksüz ve tarafında sonday bolsa, bir adamlar avurup kalsın, neyip kalsın, kapıltadı. Ana öyleyin de bakanlar, ana Allah'ın deyip oğlanır, ana deyip oğlanır. Bizler de sonday hangi mükup taraydı. Bırak bunda şükür cahsımız o. Olut cahsı olma. Sihir gözün içi seltörü atayım hazır. Көрсетейік пе ана жерде? Атаман. Соқта қалғы етін көрсесін дедім. Мынаң ден сау екен ғой деп. Дейді. Елім сен бе мүмкін? Я, мына концертті өткеріп алайық, одан кейін ата қойыңыз. Сәлтон. Қазірше басқа ағзалармен де біраз өзіңіз таныстырасыз ба? Енді біразын расын айтқанда халық таниды, бірақ өзіңіз тазыдан келген балалар бар, және Шабашаптың бұрынғы ағзалары бар. Өзіңіз бір қатар таныстырып жіберсеңіз. Құдай қалесе, онда астеген қасына жылсылай болады. Аз бары қатарласы иіп қонақлап отырыпты. Олардан бір-екі ауыз сөз сөйлесем, таныстырып өтейін. Кене уақытымды кешіресіздер, енді бір кешірім сұраймын. Жаңа жаққа тайлыққа да баруымыз керек. Ауа, арасында сіз жерде бір рекламаны жіберіп қаш. Аттығы шоу, аттығы, аттығы шоу. Ай, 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 абайлап ойнам. Ай, жол кетпесін. Мына балаларым ойнап жүрген қазір. Ай. Уа! Сүйлінің балалар мына шеген қақ кеткенде қара. Кім? Есіп? Бірге бала. Алла бақ. Мына еркін бардың екі жерде. Алла бақ. Соған бар ана тоң салаға. Сүйт шок шүмеп тұрсын да қақ. Ол. Ассалаумағалейкум еркін. Уағалейкум ассалам қажа. Апам айтып еді шок шүмеп тұрсын деп. Мен шок шүмеп болса емес. Айт өзім жұмыс істейін деп жатырмын. Жақсы. Жақсы. Апа. Ау. Ау шок кіш болсын өз өзім жұмыс істей жатқан дейді ғой. Қайып балам е. Солап білмейсің бе? Жүр. Асыл қайып сору керек екен көрсетіп. Ай еркін. Ай еркін. Ау ау. Ай, біз көрсің жақсы қалай аман есен? Ай, біз бетін көріп тұрсын. Бесебет, тауарым мен базарға барамын ғой бесебетпен. Оны жоқ үшін көріп тұрсын, келе бірге жұмыс істеп алайық біз. Ойбай, жақсы. Шамырат шоу. Ұрсыма, біраз көз қуанып отырды. Өзіміздің бая ағаларымыз, Шабашаптағы таза қосылған жігітлер, бұларды Атывы телеканалынан танылмаған талант иесі көрсетуінен шыққан жігітлер. Және өзіңіз таныстырып өтсіңіз. Айтқандай, бір нәрсені айтып өтейін. Алтынай апамыз бар. Кешіресіз. Алтынай апамыз Рустем ағамыздың өмірлік жолдасы, оны біраз инсан білсе, біраз инсан білмейді. Театрда біздердің алдыңғы буындағы, біздерге ұстаз болып жүрген апаларымыз. Көрген сізден қуаныштымыз. Рахмет. Және құтылдым, ә? Рустем аға, ал, өзіңізге. Енді театр жәмәтін таныстыратын болсам, міне. Біздің Қуанышбай Сейтнияз. Елінабадтың азаматы. Шамрат аға, Өтемұраттың нағыз шәкірті десем, мен қателеспеспін. Ал кеше Шамрат ағаның театр асылайын деп атыр дегенде осы кісі деген қуанып қайта қайта телефонласып арастан ба арастан ба деп ашылып құда қалесе ертең осы сахнаға Шамрат ата болып шығатын ұсы инсан Қуанышбай Сейтнияз Аллаң нұры жаусын Алтынай Бердібаева жаңа өзіңіз айтқаныңыздай қайтадан таныстырып өте беріңіз сіз таныстырасыз басқаша Алтынай Бердібаева келіншегім театр неғып атып араласып атыпты Несіпбай деген кешіресіздер, бұл жігіттің аты Еркінбай деген жігіт. Еркінбай, бұлам талантлы жігіт, Қуаныш Амангелдиев, бұрыннан өзімізде қасымызда жүрген жігіт, Сағынбай Айымбетов театрдың қазір режиссері, Несіпбай деген жігіт, мен Жаңабай Өтеев деген жігіт, халыққа белгілі инсандар, Бахадыр деген жігіт. Міне театр жаматы сондай. Ұрыс қырғын болып отқан жоқ болып ортада. Не қырғын, не? Я мен Сағынбай ағасы деген жерде болады деген ғой оны. Сағынбай енді дұрыс қой, режиссер күйеді, піседі. Ұрысқанда жаңағы мына ненің концерттің жақсы шоуын ойлап бұрсады да? Ей, алды барды, арты жоқ бола ғой. Сағынбай ағамыздан бір интервью алу несі бітпей жүріп еді. Алтынай апамыздан бүгін бәріне бір келдік. Бір оқпенен бірталай қояндаттық па деді ме? Қуаныш аға да бүгін
Қосылып атыр, не үшін қуаншақ алдын, қабар бермедіңіз? Я қосыңыз кемеді ме? Расын айтайым ба? Ой, ой. Расын айтып отырмыз ғой енді. Ауа. Рас, қуанышқа айтылған жоқ. Айтылған жоқ. Енді жасы расын айтайын. Бұл кісі де жақында бір науқасланып қалды. Қазір міне жақсы, халық қызметінде жүрді, той басқарып жүрді, келіндерін бетін ашып жүрді, халыққа қызмет қылып отырды. Бір жақсы кеше Сағынбаймен сөйлесті қасында, мен телефонда қасында бар едім. Барайын ба деп. Сен жақсылап, еле де бір жақсылап, мошнева белмен бал, ондан кейін екінші жастан бастап қосамыз деп қойбек. Расы. Өз шыдамай енді бүгін келген, жаңабай алып келген. Өзі сахнаның бір құдіреті бар деп айтады ғой енді ғой. Ауырып отқан адамдарда сауал шығып сөйлейді деген. Бұйырса, 200% бір сауал кетер, құдай қаласа ағамыз. Құдай қаласа. Ал енді ұрсымыға ұрсат берсеңіз, команда ағзаларынан, театр ағзаларынан бөлік-бөлік азымыз интервью алсақ. Майлы. Сіздер істей берсеңіз болады мына жақта. Ұстазымыз, Яшыл Шамрат ата әзірге. Бір сөйлесін. Аттығы шоу, аттығы шоу.